Molweni emakhaya. Ndiyabulisa emva kwexesha elide singabonani. Namhlanje ndiza ngenxa yesicelo sabafundi abafuna ndifundise umbongo othi Inyebiba webanga leshumi. Maske siwujonge ke, kodwa siqale sazi uba xa kuhlalutywa kukuthini ukuhlalutya umbongo. Zeziphi iingongoma ezijongwayo? Maske siyeke. Kukuthini ukuhlalutya? Kaloku ukuhlalutya yindlela esithi sinambithe ngayo intetho yembongi. Sijonga amagama asetyenziswa yiyo ukuba ithetha ntoni. Zikhona ke iingongoma esizijongayo xa kuhlalutywa. Umzekelo, sijonga umongo, that is, ithetha ngantoni imbongi. Umongo lo ufunyanwa xa sele ufunde wonke umhobe okanye umbongo lowo wazinambitha ivesi nevesi. Okwesibini, intsingiselo, that is, ithi itheni lento ithetha ngayo. Apha ukufumana intsingiselo uthatha ivesi nevesi yombongo uyichaze ngawakho amagama ayicacisa lula lento kuthethwa ngayo. Okwesithathu, isimbo sembongi. Ingaba imbongi le ithetha njani lento? That is, ziziphi izafobe ezisebenzisayo ukuvelisa lento ithetha ngayo. Apho kusetyenziswa izikweko, izifaniso, umbuzo buciko, njalo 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 njalo. Okugqibela, sijonge umoya wembongi. Apha ingaba siqwalasela ukuba ingaba imbongi le yonwabile okanye ikhathazekile, okanye ikhathazekile iphinde yonwabe, hence ndibhale imbolombini. Make sijonge ke. Uyabona, xa kusetyenziswa ezi zafobe kutsho kuvuseleleke imizwa yethu, singesiyayibona lento, singesiyayiva lento, kunjalo nje singesiyayinambitha. Khawujonge lo mzekelo wam apha, uthathwe kumbongo othi Jujuju umaqegu amdaka. Ewe, ndawufunda ndikwa-second year kwi-BA yam, usenziwa nguProfessor Jafta, Professor Nompumelelo Jafta. Ujujuju umaqegu amdaka. Ujujuju khawujongela gama kumntwisiwe phaya, sisimntwiso esiya. Kaloku kuthethwa ngololiwe. Ewe phaya jonga ujujuju, isimntwiso ngokungathi ngumntu. Kwakhona kwa elagama linye licacisa isandi sikaloliwe, ju. Ngoko usisifana dumo. Isafobe esilufana dumo sisafobe esilinganisa isandi. Ukuba ngokokwagrama besawuthi sisifanekisozwi, kodwa ngokokwaliterature, ngokokwambongo, ngokokwasihobe sithi sisifana dumo, ju. Umaqegu amdaka. Jonga ke ngoku apha umaqegu, uloliwe uliqegu, ubonisa umsebenzi kaloliwe. Amdaka
lamdaka ubonisa ibala likaloliwe, abaloliwe sibaziyo babekade bemdaka bebrown njalo njalo. Sinjalo ke isihobe, unjalo ke umbongo, ukuvuselela imizwa yokubona, imizwa yokuva, nemizwa yokunambitha kanti njalo njalo. Ndifuna ke ngoku ke senze lo mhobe lo mbongo uthi inyebeba, lo mbongo uthi inyebeba. Yiva okokuqala sifuna ukuva ithetha ngantoni imbongi, ithi itheni lento ithetha ngayo, kwaye umoya wayo unjani. Inyebeba ngokubhalwe ngumfundisi J.R. Jolobe. Istanza sokuqala, ndayibona izifihla entabeni eziqhotyeni, enqabeni eziqhotyeni, ngaphakathi kwamalwalwa amabini, iqaqambile, hayi obobuhle. Jonga imbongi iqala ngesenzi phaya esikuhlobo lokuqondisa kwixesha eladlulayo. Sisenzi esi esidla ngokusetyenziswa ngabantu ababalisayo. Kungoko ndifuna ukuthi kuwe le mbongi yenza umbongo mbaliso, isibalisela ngale nyebiba, isibalisela ngale ntyatyambo. Ndayibona izifihla, ndilenze ngqindilela gama kuba kaloku lisisimntwiso, iyazifihla ingathi nentloni. Ewe, and kwakhona ibonisa into yoba ayizigabisi, ayikho proud ngobuhle bayo, ayinarhatshi. Ndayibona izifihla isintwiso enqabeni eziqhotyeni, ngaphakathi kwamalwalwa, ngaphakathi kwamatye, iyazifihla ngathi nentloni, iqaqambile, hayi obubuhle. Imbongi apha igxininisa ubuhle bayo, ubuhle bale ntyatyambo, hayi obubuhle. Wow. Xa sinokuya kwistanza sesibini, izityalo ezithile zaye zimi zijikele, yayiphakamisa leyo ntloko yayo imhlophe mthubi njengetshawekazi. Apha sinikwa umfanekiso ntelekelelo wembongi wale ntyatyambo besithe kaloku uyazifihla phangasentla. Ngoku iphakathi naphakathi ingqongiwe, ubuhle bayo inobuthozela. Ze jonga izinto ezi-around yona, ewe zingqongile, yayiphakamisa leyo ntloko yayo. Imhlophe mthubi, jonga kwa elabala libonisa ubuqaqawuli, ubukumkani, uburoyalty, just like esasafobe usibonayo phaya isifaniso njengetshawekazi. Apha sinomfanekiso ntelekelelo wentyatyambo ingqongiwe, inobuqaqawuli, iqaqambile. Ewe, amagama asetyenzisiweyo apha abonisa uba le mbongi lena inobukumkanikazi. Ela gama imhlophe bumthubi ibonisa ewe ubunyulu bayo njengetshawekazi, such royalty. Kwistanza sesithathu, yema ithe zole cwaka. Khawujonge ezazifanekiso zibini, umntu wasebukumkanini akathethi nantoni na, uyazibamba, unokuthula kuthile, ngucwaka, zole cwaka.
leyo ndebe yema ithe zole cwaka, leyo ndebe ibukhephu esasifaniso. Jonga kaloku into ebukhephu into emhlophe iqaqambisa ubumhlophe bayo, iqaqambisa ubunyulu bayo. Yayimsulwa kolo hlanga, obu bumsulwa bobuya buvezwa sesiya sifaniso singi ibukhephu. Yayimsulwa kolo hlanga lwayo imi imfezeko, imi igqibelele, inyibiba enhle. Wow. Masiye kwistanza sesine. Lo magqabi asiqweqwe axhokozwe busiliva, ephuphuma ukuphila, ayerhatsha ngemveliso yobobomi babo. Inkangele, jonga ke ngoku amagqabi asiqweqwe axhokozwe busiliva, esasifaniso busiliva, jonga inkangeleko yayo le ntyatyambo ayidiki, iqaqambile, iphuphuma ukuphila, ibonisa impilo, iphefumla ukuphila. Konke oku kubonisa ubomi obupheleleyo. Ayerhatsha ngemveliso yobobomi babo. That is ubuhle obubonisa impilo, obubonisa ubomi obupheleleyo obukwiqondo eliphezulu. Ayerhatsha ngemveliso yobobomi babo. Okay, siye kwisitanza esilandelayo. Khawuve ke ngoku sitshilo musi sathi kwisitanza number 2 sathi ijikelezwe zezinye ilapha phakathi yona njalo njalo. Jonga ke ngokwesistanza sesihlanu. Kwanothuli oluphantsi nokhulana olukufutshane lwema ngathi luyanqula. Lo nzwakazi yasezindle, inyibiba entle. Zonke ezi zinto zingqungileyo, nkqu uthuli, nkqu ukhula, ewe zonke zizinto ezingenamsebenzi, zikhangeleka zimbatshile. Kaloku zigqanyiswa, ukumbatsha kwazo kugqanyiswa bubuhle bale nzwakazi. Ewe jonge sasikweko, inzwakazi yasezindle, inzwakazi inyibiba entle. Wow. Ubungangamshabayo. Masize ke ngoku kwisitanza sesithandathu. Yayibonwe ngalamehlo, yathokoza inhliziyo, kwakho ukufudumala endingekuchazi mhla ndabona lo nzwakazi. Yiva umbhali apha ukweyiphina imeko unovakalelo. Jonga, yayibonwe ngalamehlo, yathokoza inhliziyo. Uyalibonela gama ukuthokoza ayisosixhosa, kodwa xa ujonga uthatha imbali kaJR Jolobe ukuba ngumfundisi owakha wada wahlala eEscott eKZN, walifumana khona elifuthe lolu lwimi lwesiZulu njalo njalo. Yathokoza inhliziyo, yavuya inhliziyo, kwakho ukufudumala endingekuchazi mhlana ndabona lo nzwakazi. Uyasiphinda isisikweko elagama isikweko senzwakazi. Jonga, xa uthanda into uva ubushushu obungaphakathi njalo njalo obungachazekiyo. Iyevakala apha imbongi into yoba ngoku nyani ayithethi ngantyatyambo lesiyaziyo. Ikhona le ntyatyambo ikwekwayo, iqhwile umphefumlo wayo. Yiva kwisitanza esilandelayo. Ndeva izisebezo emazantsi obume bam,
zindityela nalenye igama zindityela ukuthi yeyam uzindityela ukufana nalathokoza kuba nabo nalona usisizulu ubonisa kwaye laa nto bendithetha njalo njalo kujonga ukuthi ndeva izisebezo. Nawe xa uthanda umntu kuba khona le nto ngaphakathi kwakho ikusebezelayo uthi lona ngowam, usentliziyweni yam, uthandwa yintliziyo. Jonga elaa gama izisebezo. Isifana dumbo yinto emvelela yedwa embilini ude athi emazantsi obume bam. Kulapho zaphuma khona ezi zisebezo zindityela ukuthi le intyatyambo yeyam. Agqibezele ke ngelithi mzwakazi yezixhobo. Yiva esasikhuzo esibonisa uba ufikele kwiqondo eliphezulu lokumangaliseka. Mzwakazi yezixhobo, tshawekazi lasezindle, obu buhle bulubusi, ndithabathekile bubo, nyibiba umhle. Jonga onke la magama ndiwenze angqindilili phaya mzwakazi esasikweko tshawekazi njalo njalo ewe bulubisi njalo njalo bulubisi. Zonke zinika umfanekiso ntelekelelo wobubunyulu bale ntyibiba, obunyulu bale ntyatyambo. Jonga ubisi kaloku into emhlophe kwakhona ikwasimboliza ikwangumqondiso wobunyulu bale nzwakazi, ubunyulu bale ntyatyambo. Nyibiba umhle. Uyaqaphela ke ngoku njengoba sifundisa ugqiba nje wonke apha, isafobe esiphambili apha sisimntwiso esakha ubuhle bale nyibiba. That is, jonga amagama anjengotshawekazi, izikwekwe zisetyenziswa apha zonke zihonjiswa. Kuboniswa le ntombi ihonjisiweyo yasebukumkanini. Umoya wembongi ithabathekile, ichukumisekile, isemincilini. Obu buhle buyiqhwilile emoyeni wayo. Injalo ke inyibiba uyayichaza kodwa esebenzisa le nto kuthiwa ngumbongombaliso kuba uyayibalisa nawe ube nomfanekiso ngqondweni wale ntyatyambo ingafaniyo nezinye into eziyingqongileyo izele iphuphuma impilo. Bye bye. Enkosi ngokundimamela.